wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rimpang liwat. Ambil penjurusan bang untuk diselampe. Siapa di luar? Rombongan biasa nih bang. Udah baru pada sampai. Dari mana bang? Dari Meruya. Baru ya. Wah, cakep, cakep. Mamanya serem-serem bang. Emang kalau ambil pengirisan cuci selampai kue dulu tidak ditambah. Kalau emang rombongan biasa udah pada sampai nih, lu orang ada maksud apa? Dia pakai nanya. Apa? Yang jelas orang. Udah, udah. Eh bang, kalau abang tahu rombongan biasa udah pada sampai, bawa calon pengantin kemari. Masih pakai ditanya juga maksudnya apa? Udah pasti yang pengantin laki. Ayo, jawab. Emang kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topo buat ngelapin. Kalau abang lagi ngiringin pengantin laki, nih pengantin perempuan yang botol udah disiapin. Mana? Gua dia. Eh bang, kalau mau mikir perempuan. Mau masuk kemana lu? Masuk ke dalam bang. Mas gampang itu masuk daerah sini. Masuk daerah sini. Mau masuk bang? Masuk kemana lu? Di rumah bapak. Oh, aku lupa gua. Lupa gua. Gua ngomong. Siapa? Oh, Sipa. Sipa yang mana? Siapa? Weh, Sipa. Ponakan gua namanya Panjang. Panjang. Sipa Ayu Fauzia. Sipa Ayu Fauzia. Apaan? Sipa Ayu Fauzia. Yang buntutnya Fauzia apa? Fauzia apa? Hah? Lupa gua. Tanya, ntar salah masuk. Lu tanya. Fauzia, bentar gua. Yuk. Sipa. Fauzia. Dulu. Sipa mana? Sipa. Sipa mana gua tanya? Sipa mana? Yang lagi piring di belakang namanya siapa? Sipa anaknya siapa? Anaknya siapa coba? Oh, Bapak Bumi. Nama gua. Udah jelas. Nama gua. Nama lu. Iya. Lu Mbak Samsudin apa lu model begini kayak orang gila begini? Mau Samsudin orang tiga. Masuk. Rupanya apa mau masuk? Iya. Iya. Kalau makan sate tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Kalau abang mau pada masuk nih, ada pintu lupa kata. Oh, jadi ada palang dadanya. Punya tuh palang dadanya. Gua mau lihat coba palang dadanya. Punya dadanya. Ini orangnya. Betul, betul. Mana orangnya? Coba tunjukin. Coba. Sekarang. Iya. Coba. Ayo, lihat. Kemarin mengojek nih Permata Buana. Malu. Ayo. Ayo. Musrik. Udah tua kalau dia prokan. Dari jam berapa? Kontek lu. Toh. Mereka lama. Eh bang, kalau emang di situ udah ada palang dadanya, di sini juga bawa tukang pukul. Yang tahu. Nah, biarin, jangan dibangunin, Nop. Biarin. Udah aki-aki mah ngalonin aja lah. Wah. Hei. Kalau ngegampar sama temen pelan-pelan. Jangan begini, jangan begini. Begitu. Jangan lagi. Goblok. Lu kasih tahu kemaluan lu. Kemampuan salah ngomong, udah kasih tahu. Udah. Hei, itu mah baru kembang nih. Ponakannya Posami kalau lu mau masuk ke Oh, jadi ini ponakannya Posami. Oh iya. Nih kalau lu mau tahu. Hei, sumbing. Hei. Lu orang kalau bawa kumis Palsu belang. Benar, kumisnya. Kirain kumis palsu. Bang, Hai, di sono gunung, di sini gunung. meletus. Pancingnya jangan pakai. Ya ngomong kau dia mau iya mau iya. Oh dia. Ya ulah. Makanya kalau diajak mancing kepiting jangan dekat-dekat lubang. Kenapa? Katrek bibir. Ayo. Itu mulut lu yang dekat-dekat lubang. Ini kenapa? Lontong enggak. Tahu ya? Iya. Lah, lu ragu kalau perlu. Lawan Bar. Gua mau ponakan gua. Malu ponakan lu. Ganteng begitu. Kayaknya wahnya. Lah dia ngaku kagak? Ngaku-ngaku aja lu mau Wahnya. Hidungnya mah sama, bibirnya beda. Ya ngaku. Siapa? Gua. Maaf, lu ngapain nyuruh-nyuruh dia lawan? Lawan lu. Jadah bener. Iya. Ngomong gua aja. Ayo. Kirain rambut asli, kumis mah asli nih orangnya. Lawan. Lawan habisin. Ini jawara mana ini? Gue nggak kuat ngelawan begini mah. Ayo, ayo, ayo. Emang apa? Emang apa nggak kuat? Pulang enak aja ulang-ulang. Pulang. Jangan, tenang aja dulu. Jangan ngomongin gua lu. Oh Sani, ini kalau punya mantu kayak begini mahal apa? Tenang, Mbak. Ya, yang ini bencong, yang ini empuan lawan. Lawan, gua punya lawan nih. Hei bang, beli baju buat kemeja buat laki-laki. Ya. Jangan lupa semuanya diangkut. Biar kata semua abang laki-laki jangan harap ayah bakal takut. Ponakan gua. Kagak. Siapa dulu? Ah ini anak macan jatuh ke jurang. Ya, orang mau tolongin. Ayo. Apa Jo? Ketawa aja Jojo. Jojo mau buka jurus. Lawan. Lawan, Neng. Ayo, gua pukul nih. Ini kadang mau dilepas. Kamu mau aja? Hujan bang, aduh. Iya. Lu mau anaknya lu? Lu mau nggak? Puan bareng gua begini kagak mau dilepas. Atau ginian gua begini. Diem aja. Digendong bukan yang lama malah. Ah, Bagaimana? Coba. ah, tar dulu. Berdua udah saya angkut sama saya. Ah, Bang Dadap. kenapa? Abang jauh dari Meruya ke Kampung Bulak, jangan macam-macam Bang Dadap. Jadi lu gua masuk lu larang. Oh, bukannya saya ngelarang. Lah, Kurang ajar. setiap kampung ada macannya. Ada macannya. Iya. Hei bang, Hoi. berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jangkarnya tau? Ya. Berapa banyak abang punya palang pintu bakal gua kentutin. Yeah. Oh, kata Posami bau. Bau. Oh, kata Posami. Iya, bau. Lu makan apa? Jadi lu tinggal bentar. Oh ya. Bang, waduh, kita nggak boleh masuk, pulang yuk. Yeah. Adepin, Bang. Beresin, kita beresin yang begini dong, mah. Jadi lu tetap bertahan. Oh ya. Ayo mari. Pakai. Kenapa lo? Kagak, nggak apa-apa. Orang emosi apa udah jadi? Ini anak siapa ini? Anak siapa ini? Jadi tetap bertahan. Lu kalau nggak bawa buahnya, lu tetap mau masuk nih. Iya, Gua nggak bakal kasih. beri kasih. Kagak. Bus. Lihatin. Bajunya enggak. Adi, Adi. Ayo, Bapak. Lu apa tenang-tenang apaan lu? Ayo, habisin. Habisin. Bang, bantuin apa? Kalau Orang kalah. lu gua dulu, gua dulu. Saya jalan, itu jalan. Masih ada. Masih ada di sini orangnya kagak. Udah lu berantem aja. Dari besan. Lalu lu pengen masuk. Tuh, aduh, ini kantong kresek ngapain di mari? Ribet. Aku ngapain? Nih, ngebuang kantong kresek. Tadi lu pengen masuk. Iya, gua yang masuk ke dalam. Lalu lu masuk langkain dulu. Oh, jadi lu yang jadi palang dadanya. Betul. Udah puas ngeliat pertunjukan gua di sini? Hei, Bagaimana? oh, tar dulu Bang, gua kalah. Masih ada saya. Masih ada saya, masih Bang Bongkar, masih berdiri tegak. Hah? Kenapa naik ulah awas lo? Buset. Liatin batuk gua. Tenang, tenang Haji, tenang. Bau jengkol lagi buset. Hei, Hei, di Meruya banyak obat-obat gua Haji Lebar itu kawan-kawan. oh Haji Lebar. Iya. Oh, Bang Uban. iya, Bang Uban. Ini hari kalau dia nggak boleh masuk malu. Wah, betul. Dadap. Apalagi saya, Bang. Ah, yang namanya kampung Bulak nggak boleh sembarangan. Woi. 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 Lawan. Lawan. Ayo sahabat. Siapa lu punya nama? Abang jadi mau tahu nama saya? Si Lexo yang disebut. Lexo. Mundur, jalannya mundur, taruh belah di tengah sawah. Lebih baik Lexo bersama rombongan mundur daripada mati pulang tanpa nyawa. Wah, wow. Mau hek wow. Udah dong. Ayo lah, makan dulu. Bang, iya. Pergi sedekah ke Gunung Sindur, hutan jati di alas roban. Maksud lu? Selangkah juga gua gak bakal mundur, sampai mati bakal gua lawan. Lexo, lu dengerin? Kelapa aja tusuk pelatih udah jangan dulu jalannya. Berapa banyak kamar aja? Wah. Matinya bentar. Udah gampang. Alamat kere gue. Udah jangan, tenang. Ada Bang Samsudin batunya gede-gede. Masalahnya bayaran tepek, batu gua 300.000. Bang Sudin batunya masih utuh, mati ada dua. Gua tenang buat, boys. Buat. Mana kaki lu? Kaki lu mana? Kaki lu? Kaki lu? Di sini nih kaki tadi. Kaki lu mana? Tadi gimana mulanya gimana? Napas mah kuat. Awan, ada gua di belakang. Dengkul ini gemeteran juga ini. Gua bunti jimat gua mental. Ayo lawan, lawan. Udah jangan kayak Holyfield main gigit-gigitan. Jangan. Kayak Holyfield aja main gigit-gigitan. Lu ada apa lu? Ada apa? Sakit digigit. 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 Iya. Ajar. Enggak ada akalnya. Kaki bicara apa bocah-bocah sih mana gigitan kuping saya bingung. Lu jangan bakotan lu. Kuping orang di bakot. Yang namanya udah kepepet jangan lagi bakotan. Gua sudut ke jadi. Bos. Bos. Capek lo. Udah capek lo. Lu ngomong mati. Coba dari tadi gua masuk lu batu lu kagak terbang. Kalau nggak gampang, gampar jangan kenceng-kenceng. Jangan begini, jangan begitu. Begini. Udah. Sama saya. Bagaimana bang? Entar dulu. Sembarangan, si bongan masih keker. Biar bagaimana juga. Kering, jangan digebukin nembut tebang monyet. Kering, kering, kering. Jadi kering, kering. Ngomong. Nah, buat, awas. Aduh. Awas. Awas. Ayo lu diinjak. Ini main pelan-pelan. Malam jadi mau badan. Lu kan dapat duit dibayar beneran, masa main bohongan. Tangannya keras. Udahlah. Udahlah emang tangan laki-laki mah buset tulang mulu. Iya. Jangan bilang laki-laki. Ya. Orang ganteng-ganteng laki-laki. Begini-begini juga ngeraditin HP ini. Jangan ngomong HP, gua belum bayar. Justru kuliah anak gua aja semester 6 udah gua bayar. Lu bisa lu bayar kuliah. Sampai 3 bulan enggak. Jangan buka mah. Ayo bang, kalau gitu saya akuin darah-darah bang, udah ada pilihannya. Bodoh.